Sio ah, WTC indah ini kah? Seandainya kalau ada Maria nih, tapi Maria pu ade ini juga bagus sih. Mudah-mudahan dia ada sini kah. Ih, ini yang dong bilang Maria pu ade sudah nih. Dia bagus ini. Sio perempuan Raja Ampat tuh, dia tetap bagus saja. Sore, ade. Sore juga, kaka. Ade bisa kenalan kah? Kaka pu nama Kaka Mon, Omba Raja Ampat. Sa pu nama Venisha, Maria pu ade. Ade minta ko pu nomor HP kah? Nanti tong ketemu e, nanti kaka telpon. Dah. Telpon Maria de pu ade dulu. Halo? Selamat malam, ini dengan siapa? Halo, malam. Ini Kaka Mon, tadi minta ko pu nomor di Pante WTC itu. Ko su lupa kah? Bagaimana, kaka? Kaka Mon ni mo ketemu ko. Kaka Mon su tau sa bapa to? De dosen racing jadi bapa de paling emosi skali liat kaka ko. Ah, ade ko tenang saja. Sa lincah. Sudah itu, apalagi kalau aer katakata masuk sedikit. Start, ko takluk saja. Iya, ketemu di Pante WTC. Tapi kalau Kaka Mon ketemu sa bapa, Kaka Mon tanggung jawab e. Ko tenang. Hanya Om Bar saja yang berani tamu depan kam pu rumah. Besok sore tong ketemu Pante WTC. Sudah itu. Eh, ko baku telepon deng siapa? Tidak, Bapa. Macam sa pu anak ka? Kapala asap, ko tunggu, ko tunggu, ko tunggu. Tong dudu sebelah situ saja, tempat situ bagus skali. Kasi jadi, kaka. Ko liat ini, kalau kaka biasa mancing sini tuh dapa ikan besar-besar skali. Sio Maria pu ade. Ko ni indah seperti kali biru di Teluk Mailigit dalam. Ae, kaka, lemon terus. Kalau ko kan lemon manis to. Ih, Maria pu ade. Ini ko pu bagus apa, manis apa lagi. Ko tunggu, ko tunggu. Kapala asap ni. Ko tunggu, ko tunggu, ko tunggu, ko tunggu. Ih, dosen racing. Ih, Tuhan ini, Maria bapa. Dosen racing itu yang buang ko ke laut. Dan ko tidak akan balik-balik lagi ke dermaga sini. Sudah itu. Maria bapa, pasti kam tahu.